Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang mulia, ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sebuah masalah, yaitu perihal masalah game online. Game online yang terdapat jual beli chip di dalam permainan, yang di mana di ketika seorang pemain mengeluarkan modal dengan harga tertentu, maka ada kemungkinan dan juga harapan untuk mendapatkan kemenangan dengan nilai-nilai yang tidak ditentukan. Kalau memang tidak boleh, bagaimana cara berpikir? Sekian. Terima kasih. Jadi, untuk menghasilkan keuntungan na padum macam. Nyan na itamong, itamong. Jadi, meunyoe na jual beli, nyan sama dengan laba nyang hasil jual beli nyan dengan seb syarat-syarat. Meunyoe jual beli online inan itamah ju keudroe, ibloe lé, ibloe ngon komputer, ijok lé, barang tampak nyan hana sah jual beli kan. Jadi hasil nyang jual beli meunyoe na keuntungan boleh. Kemudian na nyang juga nyang toe-toe nyan lotre nyang diharamkan, untung-untungan, rugoe ataupun laba. Jadi nyang dua macam nyan, ho nyang itamong chip nyan. Man untuk jawaban nyang leubeh rinci, lôn harus lôn mengerti putra kiban sistem permainan jih, meuseu kiban. Bisa dijelaskan, aja dijawab. Sistem ini boleh sama seperti judi asli. Sama seperti judi asli, boleh. Ah, main judi kan ke? Bedaan judi, melotre mantong hukumnya, merupakan hukumnya al-qumar, berarti termasuk asuransi. Asuransi itu judi. Asuransi itu adalah minal qumar, juzuk daripada judi. Karena apa kan? Dia untung-untungan. Siapa yang beruntung, yang nian. Makanya asuransi yang dibolehkan yaitu asuransi at-ta'awuni. Artinya si pelaku asuransi nyan, lé ureuëng nyan tidak mencari keuntungan. Ureuëng nyang peugah asuransi nyan hana geumita keuntungan. Artinya lé tasapat péng lam gampông, kemudian soe nyang musibah tajok keu ureuëng nyang musibah nyan. Nyan kheun asuransi ta'awuni, yaitu sistem tolong menolong. Nyan nyang neupeugah lé, yaitu Wahbah Zuhaili dalam kitab Fikih Islam wa Adillati. Yang laén asuransinya itu adalah haram hukumnya. Karena itamong juzuk daripada putra kheun daripada judi, lotre deh. Putra lotre jih bahwa meunyoe jadeh le ureuëng musibah, rugoe ureuëng mat asuransi. Meunyoe hana le musibah, laba ureuëng mat asuransi. Nyang keu nyan lotre. Itu namanya lotre. Jadi musibah ureuëng laén, ka keuh nyang bi musibah, le péng pih teubiet. Sabab kan sabe-sabe tutup, ya kan? Ya, maka asuransi, seluruh asuransi jiwa, asuransi barang kapeue, ya, nyan hukumnya judi. Jadi hana sah, kecuali asuransi ta'awuni yang arti jih pelakunya tidak mendapatkan keuntungan daripada asuransi. Meunyoe asuransi nyang dipeugét lé ureuëng untuk cari keuntungan ata nyan, ya, bayeue sabe-sabe peurbuleuen lé geutanyoe, ya, bayeue, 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 bayeue sabe, meunyoe na musibah hana ijok pulang, hana musibah hana ijok lé, ya, berarti nyang nyan judi, judi keu ureuëng nyang peugét nyan. Meunyoe musibah ureuëng nyan hana péng lé abéh, meunyoe hana musibah nyan, nyan, nyan mengudi nasib. Nasib nyan nyang keu bak musibah ureuëng. Na jadeh musibah, ka keu laba, hana jadeh musibah, ka keu, oh, jadeh musibah, ka keu le lam musibah, le lam rugoe. Ha. Na musibah meutai-tai lam donya, ka keu le ju rugoe, nyan, nyan judi. Jadi hana istilah judi nyan, judi nyan kan untung-untungan. Yang namanya untung-untungan itu lotre. Nah, memang pulang chip nyan, sama takalon mantong bahasa sika ada judi. Nah, jadi hanjeuet nah. Jangan mencari harta bak ata nyang hana payah, nyang hana payah kerja. Jadi hana, meutaputang péng keu ureuëng mantong harus mencari keuntungan. Karena hana taklibul mal, hana taklib harta. Jadi tinggai duek-duek mantong, dia putang péng keu ureuëng 100 ribèe, tinggai tamong 150 hanjeuet. Meunyoe peureulèe mendapat keuntungan, yaitu na jalan, jalan jih bèk dagang. Ha? Jalan jih ijarah, sewa. Jalan jih mudharabah. Jadi na mandum jalur, jalan jih putra kheun musaqah. Ya, jadi na jalur mandum lam agama. Jadi hanjeuet lé geutanyoe mencari uang nyan yaitu hanya lewat lotre untuk main. Jadi lotre, judi.